3 декабрьыште палыдыме салтакын кечыже. Республикыште тиде кечылан пӧлеклалтше акций-влак лийыныт. Еҥ-влак сарыште вуйым пыштыше, увер дечын посна йомшо-влакым шарналтеныт. Тидын нерген Алевтина Бокован сюжетыштыже. Палыдыме салтак-влакым курымешлан шарнен, 2014 ий гыч 3 декабрьыште Российыште да эше икмыняр йот элыште палыдыме салтакын кечыжым палемдат. Тиде кечын тӱрлӧ мероприятий, акций-влак эртат. Нунын тӱҥ шонымашышт – икымше тӱнямбал, Кугу Ачамланда але иктаж вес сар годым кучедалше да сеҥымашлан шке илышым пуышо еҥым шарнымаш. Тений кугу сеҥымашлан 75 ий темын гынат, ятыр салтакын талышкын лӱмжӧ алят пале огыл. Теле тылзын 3 кечынже эрдене мемориал комплекс да салтак-влакым тӱшкан тойымо верлашке пеледыш аршаш дене мият, нунылан тауштат. Марий Элыште тидым Марково шӱгарыште ыштеныт. Тушко регион вуйлатыше Александр Евстифеев миен. Тудо мемнан салтак-влакын подвигышт дене кугешныме шотышто ойлен. Каждой российской семье известно, что такое, кто такой неизвестный солдат, по той простой причине, что не вернувшихся с войны огромное количество. Вот на этом кладбище похоронено более 800 человек, те, кто проходил лечение после боевых действий, в том числе и жители и уроженцы Республики Марий Эл. Сегодня мы им низко кланяемся, мы помним, и особенно актуально сегодняшнее событие, год 75-летия, в год памяти и слава. Мы сегодня низко кланяемся всем погибшим, вечная им слава. Палыдыме салтакын кечыже вашеш школа да моло тунемме тӧныжлаште «Имя твое неизвестно, подвиг твой бессмертен» лӱман урок эртен. Тушто тунемше-влакым ты кечын историйже дене палымым ыштеныт. Курымашлык тул нергенат каласкаленыт. Российыште кычалше отряд-влакын пашашт дене палдареныт. Тидын деч вара кажне кумылан еҥ шинчымашым тергыше тестым ыштен кертын. Урок проходит дистанционно, с применением современных технологий передачи информации. Педагоги готовились к этому уроку, проводились предварительно классные часы, консультации, готовили презентации, снимали видеофильмы. Палыдыме салтакын кечынже сарыште колышо, увер деч посна йомшо, тӱняште тыныслык верч кучедалше талышке-влакым шарнена. Тидлан теле тылзын 3 кечыжым арам огыл ойыреныт. Лач ты кечын 1963 ийыште палыдыме салтакым Москосо Кремльын пырдыж воктеныже тоеныт. Ты историйым Российысе ДОСААФ-ын Марий Элысе пӧлкаштыже шаралтше курсант-влак палат. Ты кече вашеш нуно шарнымаш сортам чӱктеныт. Еҥ-шамычым шарныман, каждый еҥ шарнышаш тидым. Тудо мланде верчын кучедалын, шке мландыжым арален улыт. Но тиде еще Кугу Ачамланде сарыште гына огыл, но моло конфликтыштат тыгай мом шарныман, могай кучедалмаш лийын, могай кредалмаш. Российысе Генеральный штабын данныйже почеш Кугу Ачамланде сар жапыште 9 300 000 наре салтак увер деч посна йомын. Кычалше отряд-влак пасулаште, чодыралаште, куплаште кӱнчымашым эртарат. Мумо луло эго кӧ лийын кертеш, тидым штабысе архивыште аралалтше документ-влак дене таҥастарат. Тачысе кечын элна мучко 1500 наре кычалше отряд шотлалтеш. Кажныже кертме семын мемнам у сеҥымаш деке лишемда.